sekarang gue lagi ada di makam ayah gue. Ada emak gue yang lagi mengarit dan membersihkan di sini karena hujan. Jadi becek dan juga banyak rumput, sangat seru sekali. Itu sendal saya, sangat seru sekali. Sangat seru sekali. Sangat seru sekali. Dari sana ke sini dari kepala Ini kalau pun lewat ke Allah misalnya Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sekali lagi, Bu. ya 7 kali salawat ke Allah tiga kali Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mbak lagi Sudah habis. Mbak sudah lagi ya tuh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Taruh di parak ya. Ada setengah-setengah, Bu. Nah.